Ni eisoes wedi wneud fideo yn dangos i chi sut mae rhoi eich iaith fel Cymraeg neu Welsh ar eich profil ar Facebook. A mae hwn yn bwysig i helpu ni greu rwydwaith o siaradwyr Cymraeg ar y platfform Facebook. Oherwydd bod nhw wedi creu rhywbeth o'r enw Facebook Graph Search. So os ewch chi ar Google a ysgrifennu Facebook Graph Search, fe ddaw y dudalen ma lan, a mae hwn yn esbonio i chi beth yn gwmws yw Graph Search, a mae'n dangos i chi sut ych chi'n gallu geirio eich termau ych chi'n edrych am i helpu chi ffindio beth chi'n edrych am. Nawr mae botwm fan hyn i chi ymuno ar rhestr aros. Dwi eisoes wedi wneud hwn, a beth sy'n digwydd yw pan ych chi yn Facebook, mae'r blwch ymchwil fan hyn, y search box, dibynnu ar siwr chi'n ysgrifennu termau mewn hyn, a mae'n bwysig bod chi'n cofio bod y Facebook Graph Search dim ond yn gweithio os mae'ch settings iaith chi yn English US. Dwi ddim yn gweithio fel Saesneg Prydeinig, so English UK. Ni wedi gwneud fideo ynghynt yn dangos i chi sut i newid eich settings i fod yn y Gymraeg. Fydd rhaid i chi newid hwn nôl i fod yn English US mwyn i Graph Search i weithio. So, ffordd i ni wneud Graph Search yw people who. Nawr, allwch chi weud people who like swimming, people who like cycling, neu people who live in Cardiff and who speak Welsh. So nawr, mae hwn yn dangos i ni pobl sy'n byw yng Nghaerdydd a sy'n siarad Cymraeg. Felly, os ydw i yn rhannu newyddion cymunedol a wi eisiau ffeindio pobl sy'n siarad Cymraeg yn fy ardal i sef Caerdydd, dyma ffordd rwydd iawn o wneud e. Mae'r canlyniadau'n dod lan, y pobl sy'n ar dop y dudalen yw'r pobl i chi'n nabod, neu mae'ch ffrindiau chi'n nabod, a wedyn ni llai o gysylltiadau sydd gyda chi gyda'r pobl yn agosach at y gwaelod y restr mi fyddan nhw. A gallwn ni newid hwn i pobl oedd yn arfer byw rywle sy'n nawr yn byw rywle arall, felly allan ni people who used to live in, newn ni weid Abertawe, Swansea, and who now live in London and who speak Welsh. Na ni, sy'n ni gallu gweld mae'r pobl ma hon o Abertawe, nawr yn byw yn Llundain ac yn siarad Cymraeg. Felly, os ni eisiau ffindio rhywun o Abertawe sy'n nawr yn byw yn Llundain ond yn siarad Cymraeg hefyd, gallwn ni triale, felly allan ni newid Llundain, gawn ni weld os daw rhywun lan am Efrog Newydd. Na ni, so pobl oedd arfer byw yn Abertawe, yn ni Abertawe sy'n nawr yn byw yn Efrog Newydd a sy'n siarad Cymraeg. Felly, allwch chi weld mae hwn yn ffordd effeithiol iawn o ffeindio pobl sy'n ar draws y byd sy'n siarad Cymraeg gyda gwahanol diddordebau neu sydd yn dod o wahanol ardaloedd yng Nghymru.